Saluton. Hodiaŭ mi volas priparoli la temon ke mi ne ŝatas la anglan kiel la internacia lingvo. Fakte, mi malamas la ideo ke ĝi estus la internacia lingvo. Kai se vi pensas ke ĝi eble estas stranga opinio, ĉar la angla estas mia denaska lingvo. Eble vi pravas. Sed, fakte, mi tute malamas ke ies denaska lingvo estas la internacia lingvo. Ankaŭ mi havas kialojn. Mia unua kialo estas ke multaj homoj kiu parolas la anglan denaske pensas ke ne ekzistas kialo por lerni aliajn lingvojn. Ĝi estas fakte malbona afero laŭ mi, ĉar homoj en mia lando nur konas unu lingvo. La multaj de la homoj, la plejpartaj de la homoj de mia lando nur konas unu lingvo. Homoj kiu nur komprenas unu lingvon, nur komprenas unu kulturon kaj tio plu. Aŭ ili nur havas etan ideon pri ili. La dua kialo estas ke multaj homoj kiu ne povas paroli la Esperantan pensas ke ne ekzistas kialo por lerni ĝin. Ĝi estas ankaŭ tre malbona fakto. Eble vi povas demandi al mi, kial vi lernas la Esperantan? Kial ne uzas nur la anglan? Ĉar ĉiam lernas la anglan. Ĉiam en la mondo lernas la anglan. Do kial vi lernas alie? Nu, eble ĝi sonas malamike, sed ĝi tute ne estas. Sed mi fakte ne ŝatas ke multaj homoj en la mondo uzas la anglan lingvon. Eble ĝi sonos stranga, ke mi diris tion, sed mi havas ekspliko. Fakte, mi tute ŝatas uzi Esperantan por interparoli kun homoj en la tuta mondo. Jes, mi ne havas la senton, kiel eble multaj homoj en la mondo havas pri la angla lingvo, ke ĝi estas la lingvo de imperia lingvo, aŭ ĝi estas la lingvo de invaduloj, kaj mi tute komprenas se vi pensas tiele. Por mi, la angla lingvo estas la lingvo de mia lando, de mia kulturo, kaj mi pensas ke lingvoj estas grava por kulturoj. Do, uzi ĝin kiel internacia lingvo havas kelkajn problemojn laŭ mi. Unue, ke multaj homoj kiu povas paroli la anglan lingvon en la mondo tute ne zorgas aŭ konas pri la kulturo de mia lando. En aliaj landoj, la lingvo estas grava parto de la kulturo, de la nacia cento, kaj tio plu. Kaj ni ne havas tion tie. Kaj jes, mi ne volas plendi multe, ĉar ni ne suferas fakte pro tio. Fakte, la plej granda parto de la uzantoj estas de Usono, kiu ne estas granda problemo, sed en mia lando ni nur kutime aŭdas ke ni uzas la lingvo erare. Ni uzas la angla lingvo erare, ĉar ni ne parolas kiel la usonoj. Do, ĝi ne estas grandega problemo, sed ĝi ekzistas iomete en la centro de la lando. Due, mi ne malŝatas la usona kulturo, sed la influo de la usona kulturo estas tre malproporcia. Do, ni havas grandan influon tie ĉi el Usono, sed ĝi estas nur ĉar ni uzas la saman lingvon. Exemple, la novaĵo ke ni havas sur la televidilo, kaj tio plu, estas plena de afero
el Usono. Pli ol ni havas novajoin pri la cetera de Europo, kai Chilando estas lando el Europo. Do gi estas stranga, eble la homoi en mia lando, kiu nur povas paroli unu lingvo, ne volas traduki aliaen lingvoin. Do ni ne recivas la novajon el tie. Kai compreneble, yes, la influo de aliai landoi kai aliai culturoi ne estas malbona. Mi nur volas ke ni havas pli da influoi. Mi volas ke, exemple, mi spectis la novajon en la germana lingvo per reto. Kai tiam mi lernas pri la cetera de la mondo. Exemple, la Europo, compreneble, la Africo. Fakte, la mi gi estas tre bona se vi lernas pri aliai landoi kai aliai kulturoi. Sed, la mia lando, se vi ne parolas la anglan, ni ne zogas pri tio. Kiu vi estas se vi ne parolas la anglan? Do, ne taugas uzli la anglan lingvon kiel internacia lingvo, kai mi pensas ke la sama okazos kun aliai lingvoi. La sama afero okazis in mia lando, ec in mia lando, antaue, kiam la latina lingvo, au la franca lingvo, estes la internacia lingvoi. Yes, gi okazis mezepoke, sed gi estis tute la sama afero kiel nun. Uzi denatscain lingvoin kiel internaciain lingvoin estas tre malbona, cha gi eble creas sento ke oni ne bezonas lerni aliain lingvoin. Gi estas malbona sento, sed gi vera okazis, sed gi vera okazas kai okazos estontece. Kai se oni ne bezonas lerni aliain lingvoin, oni ne bezonas lerni au zogi pri aliai kulturoi, kai tiu plu, gi estas malbona afero por la mondo. Fakte, se vi ne credas min, nur iru al Hispanio, kie angla turismo creas malgrandan angluon, kie la turistoin ne interesas hispanan kulturon, ilin nur interesas la suno kai la vetero tie. Por mi ne velas iri al aliai landoi, nur ĉar la vetero. Eble mi estas stranga, sed gi ne interesas min. Kio interesas min estas la kulturo kai eble la lingvo. Ĉu mi estas stranga? Mi volas visiti aliain landoin por la kulturo au por eble la lingvo. Mi ne volas ke ĉiuj parolas la anglan au copias la anglan au usonon kulturon. Fakte, mi preferas resti tie ĉi por tio. Kaj tio estas ankaŭ senkosta. Do, kion vi pensas? Ĉu vi pensas ke la angla lingvo ne taŭgas la mondon? Au ĉu vi pensas ke multaj homoj devas lerni la anglan por kompreni aliajn? Se vi ŝatas mian filmeton, bonvolu ŝati ĝin kaj diskonigi ĝin kun viaj geamikoj kaj aboni mian kanalon. Ĝis la venonta filmeto.